Халиччен Красноармейски районӗнче пурӑнакансем шӑл рентгенӗ тума Шупашкара е Ҫӗрпӳ хулине ҫӳренӗ. Ку, паллах, меллех пулман. Районти тӗп больницӑна халӗ ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫакӑ шӑл тухтӑрӗсене тӗрӗс диагноз лартма пулӑшӗ. Шӑла сиплеме тытӑниччен тухтӑрӑн эмаль витти айӗнче мӗн пытаннине йӑлтах пӗлмелле. Шӑмӑ тӗртӗмӗпе пломба пахалӑхӗ мӗнлерех пулнине палӑртма кашни ҫыннӑн рентген тӗрӗслевӗ тухмалла. Ахаль пӑхнипе ҫеҫ тӗрӗс диагноза пӗлме май ҫук. Больницӑра вырнаҫтарнӑ радиовизиограф халӗ кӗске вӑхӑтра ҫак ӗҫре пысӑк пулӑшу парать. Рентген пайӑркисен витӗмӗнчен сиен ҫукпа пӗрех. Лайӑх качествӑлла сиплес пулсан тӗрӗс диагноз лартмалла. Ак ҫак радиовизиографсӑр эпир ӑна тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа та кунта куҫсӑр ӗҫленӗ пек пулать ҫак рентген аппаратсӑр ӗнтӗ. Тухтӑр кабинетран тухмасӑр снимок килет унӑн ӗҫ пӳлӗмӗнчи компьютер ҫине. Красноармейски районӗнче пурӑнакансем халӗ рентген тума инҫетри больницӑсене кайса вӑхӑт ирттермеҫҫӗ. Шӑл сиплеме вара тухтӑрсем патне ҫулталӑкне темиҫе хут та килме хатӗр вӗсем. Ҫул укҫи те пирӗн пӗтмест хальхи вӑхӑтра. Ҫак аппарата эпир питӗ нумай ҫул хушши кӗтрӗмӗр. Ҫак аппарат килнӗшӗн ӗнтӗ питӗ хытӑ савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ хатӗре Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Малов пулӑшнипе илсе килнӗ. Районта пурӑнакансемпе больницӑра ӗҫлекенсен ыйтнине йӑлтах пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.